Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence daily. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my best. Tikulandireni pa programu yathu ya tsiku la lero. Programu imeneyi ikhala yoyamba pa gawo la mapulogalamu athu amene tizikhala kujambula mu gawo limeneli la mapulogalamu amenewa. Pa programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Mvinjero Gondwe. Tikumbukire kuti programu imeneyi amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Koma sindili ndekhayi, ndilinso ndi abale anga pano awiri amenenso ndi apatsa nthawi imeneyi kuti makamaka afotokoze kuti ndi ndani kwenikweni. Choyamba ndakulandirani abale anga. Zikomo kwambiri m'bale wathu. Njofunika kuti anthu adziwe kuti kodi tili ndi ndani pa programu ya lero. Zofunikirani. Chabwino mu programu ya lero nditi mukhalanso ndine m'bale wanu Jabez Phiri. Ine ndi Daniel Linjevanclass kuchokera ku mpingo Kristu mene masonkhana kumtakataka mboma la. Programu imeneyi cholinga chake chachikulu ndi chofuna kumathandizana pa zinthu zina zimene anthu timakhala nazo. Zimene anthu timakhala ndi mafunso koma mwina umati ukapita ku Baibulo umadzaona kuti sizinakambidwe mwachindunji, komano tsopano munthu amakhala ndi mfunso kuti komano ndiyenera kupanga behave bwanji pa zinthu zimenezi. Anthu ambiri amafunsa mafunso osiyanasiyana makamaka okhuzanso zinthu zosiyanasiyana. Nthawi zino umati ukafotokozera kuti imene mwafunsira funso imene tikaona vesi ili zofuna kuti mupange chonchi, anthu amati aya koma muwonjeza nazo tsopano. Tsono zone kuti chikhristu nchovuta muwonjeza nacho chikhristu chimenechi malingana ndi imene mukuyankhiramo. Ndi programu imene ndinoona kuti chinthu chofunikira kuti lidzitchula dzina lonena kuti chikhristu chowonjeza. Makamaka osati chikhristu chowonjeza koma chifukwa choti nthawi zina zake munthu akafunsa ukamupatsa yankho amati mwawonjeza nacho chikhristu pamene mwafika apa ndi kuti sipakhala mkhristu pakati pathu pano. Ndizi zomwezi adapano zawonjeza kwambiri. So ngakhale zimaoneka ngati zowonjeza koma sizikhala zowonjeza chifukwa chonena kuti Baibulo limakhala kuti likuzifotokoza moyenera ere. Ndiye komano kwa munthu popeza amakhala kuti mwina mwake umufotokozera zimene sakugwirizana nazo. Kenako amadzana chikhristu chanu chimwatani nacho tsopano mwawonjeza nacho kwambiri. Ndiye chipake naona kuti abale likhale limodzi pa programu imeneyi kuti makamaka tiona kuti kodi ndi zinthu ziti zimene anthu ena ukafotokozera zimene amaziona ngati chikhristu chowonjeza koma nzofunika kuti munthu azidziwe komanso asinthe ndithu ngakhale azione ngati zinthu zowonjeza. Makamaka pamene tikuyamba programu imeneyi tifuna tione pa gawo lokhudza social media. Lero tingokamba zokhudza social media kuti kodi mkhristu ndi social media akhoza kuziona bwanji. Mwachitsanzo masono timakamba zokhudza WhatsApp, timakamba zokhudza Facebook, timakamba zokhudza TikTok, YouTube komanso ma media zosiyanasiyana amene ali social. Kwa khristu kumaona kuti timaona bwanji. Ndiye zino mara ukaona pa Facebook, ukaona pa WhatsApp, ukaona pa TikTok kumaona kuti uyu ndi mulungu wakwathu. Uyu sono ndi m'bale wakwathu. Koma kodi apa kwenikweni kuti zikutani kwenikweni pamene papa kuti zinthu zikhale moteremo. Now pamene tikufuna tiyambe mwina tiyamba ndi m'bale wathu Jabez Phiri. Tikamaona pa social media nthawi zina kwa anthu ena social media amangoiona kuti ine sindingakhale pa Facebook mwina pamakhala zinthu zolakwika, kapena ine sindingakhale pa TikTok foti pamakhala zinthu zolakwika, sindingakhale pa foti kwa anthu ena kungokamba za social media ndi kuti mutu mwawo mabwera kale zinthu za negative. Ndi pamene kwa anthu ena ukakambanso zomwezo mumabwera zinthu zopositive. Ife timapangirapo drama, ife timasangalala, tikakhala kuti tisowa zochita basi timakhala tili pamenepopo.
tiyambeka imwe atithandiza kunena kuti kodi tikakamba zokhudza social media kumbali mama kaya nkhirisitu kodi nkhirisitu akhoza kugwiritsa social media kapena akhoza kugwiritsa ntchito motani kumbali ya social media ya nthawi zinafunso lili kubwera choncho foti tungofuna panga kava zonseri ena WhatsApp siringamairo chula chimodzimodzi kodi WhatsApp njani Facebook njani ayi koma tongokamba like mwachoncho ya nkhirisitu mukhoza muthandiza motani kumbali ya social media kodi akhoza kugwiritsa ntchito social media chabwino tikamakamba kukhuza ndi social media kwambiri makamaka tizonaso amene anachikhazikitsa chinthu acha kodi amene anapanga invest social media kodi kwenikweni cholinga chawo amene amapanga invest chinali chani kwenikweni yandi tikadziwa cholinga chawo chosopano mpamene tikozoona kodi Mkhristu ndikoyenda agwisa ntchito kapena sakhalepo chabwino mwina ndikhoza kungopereka mwina zitsanzo zochepa chabe tikamona amene anapanga invest makamaka Facebook Facebook ndi modzi imene ili yochukwa kwambiri komanso imene anthu ambiri amayitsatira choncho amene anapanga invest Facebook anayipanga invest Facebook imeneyi ndi cholinga chakuti pachiyambipo ana skulu amene amaphunzira pa Harvard University azilumikizana okhawo kamene ali pati kodi ali pamenepo ndi cholinga chinachiti kodi chinali chimene chikuti ana skulu apa makamaka Harvard University azilumikizana chifukwa cha kudzera muchani kodi mu Facebook tikamonanso WhatsApp timonanso kuti amene anayika WhatsApp kapena kuti amene anapanga WhatsApp anayikanso ndi cholinga choti pazikhala kulumikizana mwachisisi pakati pa munthu ndi ndani kodi ndi munthu wenzake mungameti osayidofuna kubwera pamodzi nditi mungameti lilipo nditi muli kutali inenso ndili kwinaso nditi kulumikizana kumakhala kutani kodi kosavuta nditi anapanga invest cholinga chake ndi chiti kodi ndi chimenechi timunaponso kuti pali zambiri monga Google timadziwanso kuti Google cholinga chene amafuna kuti aziyang'anapo zinthu zina zoziwathandiza moyo wachani kodi wa tsiku ndi tsiku choncho ndikuti powomba mkota monga mmene taona kuti cholinga chawo zinalingalika zolinga zawo zopanga invest makamaka zinthu zimenezi zinali zili kodi zimenezi tsono tikaona zolinga zindeti zinali zabwino kapena zolakwika nditi zinali zabwino eti nditi chifukwa kuti zinali zabwino nditi zikuthandizanso kuti Mkhristu akhoza kugwiritsa ntchito social media I think kwambiri mmene mwafotokozera tikukamba za popanga invent chinthu I think anthu amakhala ndi cholinga kwambiri ndi cholinga chawo chinali chonera kufuna kuti anthu adzilumikizana mosavuta potengera kunena kuti mmene makamba zezona ndikumbutsa mwina tikamaona masiku akalewo mwina munthu kuti alumikizane ndi zake ali makalata kuti kafika umene kuti tsiku la interview ladutsa pamene kalata jana mwina ndira kuma interview popakafika kalata ladutsa kalekale so I think izi zizuri chidwetsa pa zinthu zina ndimene titatsatira njira iyi tibwerere ndi Facebook waina Google komanso zinthu zambirimbiri zimene zingatithandizire kuti tizitha kulumikizana bwino so ndeti mwachidule chimene munthu ayenera kuzindikira Mkhristu nchonena kuti chitseko sichotseka kuti munthu sangagwiritse ntchito social media ayi koma nkhani yayikulu ndoti tidziwe cholinga cha chinthu chimene chichacho tikadziwa cholinga cha chinthu chimene chacho zitithandiza kuti tipange chiganizo cholondola pamene tikufuna kugwiritsa social media pamene wafotokoza mbali yathu Jabez mwina mbali yathu tani kuzo kutonera kuti nawenso olowepo sangomvererayi I think nthawi zina anthu amakhala ndi kuganiza kuti tsono iwo amene anena kuti Mkhristu akuzogwiritsa inakhala kuti Yesu alipo anakagwiritsa zimezi inakhala kuti ayina atumwi alipo anakagwiritsa ayina Abrahamu ayina Mose anakazigwiritsa ntchito zimezi tikozozilumikiza bwanji munthu atakhala ndi funso limenelo poyang'ana social media kuti timvane tonse tikhale pamodzi kunena kuti zinakakhala motani kapena zingakhale motani ndi funso labwino kwambiri makamaka kufuna kulingalira kuti kodi Yesu Khristu akanakhala kuti alipo kaya mwina tilingalira ayina Abrahamu akanakhala kuti alipo akadagwiritsa nawonso ntchito social media pozindikira kuti za social media zabwera pano ndi zamakono mwina sitingapite m'Baibulo ndi ukapeza kuti analembapo kuti Yesu adakagwiritsa ntchito nawo za social media koma ndi zinthu zoti tikazongopanga chiganizo chomaliza pongotengera ndi zimene zimachitika sokale tikabwera mu buku la Mateyu chapter 9 verse yake number 1 imationetsa zonena kuti inalipo nthawi imene Yesu Khristu atamaliza kuphunzitsa kudera kwina adakwera chingalawa kuyenda pamadzi nkukafika kudera kwawo ku Nazareti
ndiye kuti tifuna tizione motere mulungu sadalenge chingalawa mulungu adalenga munthu ni nyama ndi mitengo koma munthu adapanga chingalawa chingalawa chimenecho tikuona zonena kuti Yesu Khristu akuchigwiritsa ntchito koma munjira yoyenerera ngati transport tsopano ya timaonanso kaya zachina Nowa anapanganso chingalawa zija ya Yesu Khristu yemweyo tikabwera mu buku la Mateyu chapter 8 timaonanso nena kuti inalipo nthawi imene adaletsa mafunde pa nyanja ya ali atakwera chingalawa chija ndiye kuti kungonena momba nkora tikhoza kutsindika ndithu kunena kuti Yesu Khristu akadakhala kuti alipo pano akadagwiritsa ntchito social media koma mwina zikadangosiyana ndi mmene anthu amagwiritsa ntchito social media pano akadagwiritsa ntchito social media koma munjira zoyenerera I think pamene makamba za chingalawa tudziwa kuti pa dziko lapansi pano mwina chichewa chasintha kwambiri anthu akozomada bwana amasona chingalawazo chichani ena matiboti mangolemba kuti boti koma kwambiri I think chimene ufuna upanga point pa nkhani ya Yesu ndi chokudza utipatsa chitsanzo kunena kuti kunali kulimeko ina WhatsApp, Facebook kulimeko koma nthawi yawo anali ndi zinthu ngati maboti, mabulu amene amathandiza kuyenda ukafikira pena kuti akalumikizane ndi anthu ena. Now masiku ano chimene tikufananiza kapena kuti tikapange draw conclusion imene kuti anthu akalenso ena akhati zilipo anakagwiritsa ntchito topanga draw conclusion imene ifa chonena kuti tikuyang'ana mizi yonena kuti azathu aja amayenda ukafika kukumana ndi anthu koma masiku ano umakumana ndi munthu osayenda pogwiritsa ntchito mwina social media so nkhani yako ndiyo ukafikitsa uthenga pamalo pena ndi mpaka tupanga draw conclusion kuti nawonso anakatogwiritsa ntchito zinthu izi pokufuna kukwaniritsa zinthu zina zimene za nthawi yawo zija I think ndi mfundo yaikulu imene umafuna kuti utifotokozere kwambiri. So tikuona ndithu kunena kuti ngakhale analibe koma anakatha kuyigwiritsa ndithu ntchito njira ina monga mmene tikufotokozera I think pankhani imeneyo kwambiri. Nthawi zina I think chifukwa unadzakamba fundo yofotokoza kuti mwina anakayigwiritsa ntchito mwabwino zimene zina ndimangitsa kuti mwina ndi maleja besi munamumva maleja afotokoza kuti anakayigwiritsa ntchito mwabwino kusonyeza kuti pali chinthu china imene kugwiritsa ntchito molakwika. Mukoza kutithandiza bwanji pokamba za social media mwina kuipa kwake kuti kuli pati fana kamba za kuti ukoza kugwiritsa ntchito mwabwino pamene munthu otchula chabwino ndeti pamakhala pali yoipa pambalipa kuipa kwake kuli pati kwa social media. I know monga menda fotokozera kwa zathu amene akutimvera tungogwiritsa ntchito mawu social media sindikakhala limited kuti Facebook, WhatsApp general so ndifake kugwiritsa ntchito social media mwina kuti ka social media kanya makanji kwenikwena mafunso kodi chichewa chake chani masambanchezo pali kuipa kwanji kugwiritsa ntchito masambanchezo ngati mkhirisiro. Chabwino monga mmene afotokoza pachiyambi paja tinaona kuti amene apanga event kuti anali ndi cholinga choyenera eti cholinga ndeti anthu azilumikizana mosavuta ndi zina zimene tinazionapo. Choncho ndeti pokhalanso mmasiku ano ndeti mlomoti azigwiritsa ntchito njira imene ya social media moyenerera anthu akumagwiritsa ntchito munjira yolakwika mapita zonse kumabweretsa chani kodi mavuto. Choncho mavuto amene akumabwera chifukwa cha kugwiritsa ntchito social media mavuto ake ndi monga yawa. Tikamaona bwino kwambiri makamaka za social media ameneyi timuonapo kuti anthu akumaphunzira makhalidwe olakwika. Akumatengera makhalidwe ena olakwika amene anthu ena akumapanga pa social media nditi nkumaziphunzira mwawo wachani kodi wasiku ndi siku. Moyo uleti malani kodi umatere. Kumina kuona munthu wina kuti akwera galimoto mwina kuchita zinthu zabwino kaya mwina wachena bwino pamene wacha nditi munthu safuna zona azitengera ziti kodi azitengera zimenezi. Moyo ndi kuti machipisa kuyenda nyama chaine. Nditi si moyo umene wayi. Sono izi makamaka zimapangisa kuti nditi moyo wa tsiku ndi tsiku zitani kodi uzisintha. Nditi pamene ukusinthaso ndi kuti ukuonongaso zinthu zina. Choncho tikuzopera chisazo kuti tikhoza kuona makamaka pa TikTok imenenso ili njira imodzi ya social media imene anthu timatani kuti timaikonda kwambiri m'masiku ano. TikTok anthu akuyigwiritsa ntchito makamaka munjira yolakwika chifukwa chani kumeza mwina anthu acha kuvula makamaka akuvina ali chotani kodi chovula. Osavala basi mavina pamene pacha
nditi anthu maumbira manja Kuvala nditi chovula. kuvala chovula chiyoyakavula ya sono achinyamata ambiri kaona zimene zicha nditi tikumatengera mapita zonse nditi basi nditi tikungoenda so amaliseche tu musewu mutu kodi zokhala bwanyo tatengera pa social media nditi anthu angovala kolekesa kugwina konso nditi nditi mapita zonse nditi matengera chani kodi khalidwe lolakwika kuonjezeranso pamenepa social media ikumapangisanso kuti anthu tsopano azikapo nkhani zamabodza nkhani zamabodza mwina mukhoza kusimikiza kuti mbuyomu amakala anazafotokoza kuti anadasalandula kuti anthu ambiri makamaka pamene akugwisa ntchito social media akugwisa ntchito molakwika chifukwa chani akumanyoza azawo anadandaula ndi choncho tsono pamene anadandaula choncho anafotokoza kuti mwina kukhoza kukhala bwino kuti tizigwisa ntchito munjira yoyenera social media imeneyi tsono tikamakamba nkhani kuza ndi zonyoza ndikuti pamaso pa Mulungu sichoyenererayi tikamaona m'buku Masalimo chapter 1 mu verse 1 timuonapo kuti munthu amene amatchedwa odala ndi munthu amene amayenda mu mphungu wonani wa Mulungu. Amene amayenda mu mphungu woyipa ndi si odani si odala. Kuphatikizaso pamenepa kuti munthu odala sakhala mabwalo onyoza. Mapona amene pete. Tsono mkhirisitu ngatanga makhale makamaka magulu a social media amene amanyoza anthu ndikuti waphonyanso namulanda. I think kupatula mwina kukhala pa group limaona khirisitu ena amene amathopa manga share news pa Facebook ka WhatsApp zabodza awo kuti wamwalira so confusing sikuti zosayenera kuti zitero ndithu nzona ndizonesa kuti zanoti zitero kuonjezeranso pamenepa timuonanso kuti social media ndiyolakwika pa chinthu china kulawira kwakenso pano munthu akhaza kuti wazolowera akukhala pa social media pacha nditi sumafuna zoti upangenso chani kodi china chilichonse mapita zonse tsopano zimapangitsa kuti ubwezi wa Mulungu ndi munthu chani kodi usokonekere chifukwa chani ndeti pacha Mulungu amafuna nthawi yoti ife tizilenga chani kodi mawu ake a Mulungu cholinga tizikhala mudongosolo limene Mulungu amafuna tsiku ndi tsiku pamene sole ndikudula pang'ono pamene umakofotokoza za anthu mataya nthawi pa social media timaziona mu machalichi ukapeza munthu ali chalichi wina akulalira koma ali busy pa WhatsApp akucheza atsala pang'ono abuso talalika aone kuti atchula vesi yomalira akangotchula iyi basi ndikubwera ndidikire pomwe pamene munthu ali apa koma maganizo sali pale chifukwa cha social media ali busy ndi zinthu zimene zili zonena kuti zosathandiza pamene so madzafotokoza nkhani ya magla I think mbuyo muda uza Malawi kunena ukamaona ma Facebook ma WhatsApp ma media zosiyana anthu tikudzadza ndi nkhani zabodza tikufalitsa uthenga umene uli osayenerayi ndio kapeza sura Khristu ali pakati pazimenezo ukadabota kodi apa pali murani kapeza kuti ni Khristu wakulu unaona zimene achita akuthandizira kupititsa patali uthenga umene uli osalondola I think kwambiri nkhani imene yayikulu inali imene umafotokoza zokudza kuipa mwina sabali kuipa mwina kuteka mwene zokudza social media imene kozo ngonjezeranso kuti kuipa kwina monga amene afotokoza sonkhani kuzana ndi ubale pakati pa Mulungu komanso munthu eti ubale umene usothawi zambiri umasokonekera chifukwa chani munthu kamagona umafuna zoti ugone uli pachani kodi pa foni kaya mwina sofuna uzidzuka umafuna zoti uzidzuka foni ili yani kungodzuka basi foni mlomoto zowerenga Bible amene mlomoto mwina upemphere chifukwa wadzuka Mulungu akuzitsa ndi moyo izima kuti palibepo ndeti mapita zonse ndeti ubale uchadi bemwanani kodi umapitirira kusokonekera I think pamene tikuona mavuto amenewa tinayamba kunena kuti zinthu zimapangidwa ncholinga situnena kuti social media ndiyoipa koma yasanduka yoipa chifukwa cha ifeyo imene tikugwiritsira ntchito nde tikuona kuti pali mavuto amenewo onse amene afotokozera chifukwa cha zinthu ngati zimenezozo so tikuona ndi tikunena kuti chinthu chofunikira Mkhristu I think ayenera aziziganizira zinthu zimenezo kuona kuti social media ndikuyigwiritsa ntchito motani pamene mafotokoza za TikTok kuti anthu savala bwino pena ndi umaona kunena kuti anthu amakhala busy mina pa TikTok kumaona zimene anthu akuvina mosakhala mwina kapena avala movula ndio kuti koma kuvala koma kuti koma kumene kuone kuti koma anthu kumangana amenewo so tupeza kuti Khristu akulowa nawo muzinthu zili zinthu ngati zimene zichazo zimene zizonena kuti pata ndeno kwamavuza mara zinthu za social media yosamazitengera ine sindili choncho kuti
ndimene ulilika zimene fotokoza zimenezo zikuonetsa zinthu ngati zimenezozo kuti zikukhala m'bale wathu Dani. I think pamene m'bale Jabez amafotokoza zokhudza kuyipa, I think ukozonetsanso mbali ina mwina yabwino imene akhristu angagwiritsire ntchito social media, kapena akozogwiritsa ntchito bwanji kuti zioneke kuti zinthu zikwanitsane cholinga cha zimene anthu amazimangira. Akhristu azione morani pa nkhani imene, kapena angagwiritsa ntchito bwanji social media, Facebook, WhatsApp, TikTok komanso mamedia zina amene alipo. Ndi chinthu choyenera kwambiri chifukwa tikukhala mu dziko limene social media ndi imene itenga malo. Ilipo ndithu. Anthu tikumagonera social media nkudzukiranso social media. Sungagona osakhala pa TikTok komanso kungodzuka choyambirira kugwira foni mulomwe kugwira Bible, kuona soma message kaya pa Facebook kaya pa WhatsApp. So ndi chofunikira mwina kuti tithandizane pafunso imene mwandifunsa lonena kuti kodi Khristu angagwiritse ntchito bwanji social media moyenerera. Mwina ndiyankhe funso limeneli pokubwezerani mbuyo pa mayankho amene ndinapereka pa funso loyambira limene munandifunsa kuti kodi Yesu akanakhala kuti alipo pano akadagwiritsa nawo ntchito social media. So pondiuza kuti ndifotokoze za mmene Mkhristu angenera kugwiritsa ntchito social media, mwina ndingoyankha onena kuti tikafuna kugwiritsa ntchito social media tizizifunsa kunena kuti kodi Yesu anakakhala alipo lero akadagwiritsa ntchito social media mu njira iyi kapena ayi. So social media Mkhristu akhoza kuigwiritsa ntchito, tisatinso Mkhristu koma munthu ina aliyense fwezi zimene Mulungu amafuna. Akhoza kuigwiritsa ntchito moyenerera. Makamaka njira yoyamba tikhoza kuona kuti kunkhani ya communication, kulumikizana pakati pa munthu ndi munthu mzake. Munapeleka chitsanzo chakalekale kunena kuti mwina munthu akapanga attend ma interview ena ake kwina kwake, basi akulembera kalata kutuka yambe ntchito, mwina akulembera kutuka yambe Monday kaya pa 15 kalata iweyo kuzera ndila kaya pa 30 mwezi umenewo, ndiye kuti dusaso masiku 15 ukujomba ku ntchito kukomosarani osaziwa. So social media imangothandizira makamaka kunkhani ya kulumikizana kunena kuti kuzikhala kosavuta. Pa nkhani yomwe ya kulumikizana imathandiziraponso kunena kuti tidzikwanitsa kufikira anthu ambiri. Tikaona pa Facebook paja mmene makhalira ndi platform onena kuti umakaona ndithu people you may know. Anthu kuti anthu nena kuti ukamaona za mayiko awo mwina mayiko kuti sumadziwa nkomwe. Koma ali pamene paja. Mwina apanga post ka lesson kena kake kabwino ife nkumaphunzirapo pati kodi pamene paja. So choyamba ndiye kuti zimathandizira kunena kuti tizigwiritsa ntchito kulumikizana ngati Mkhristu, tigwiritsa ntchito social media polumikizana ku zinthu zabwino. Chifukwa nthawi zina zake akhoza malumikizana kumauzana za umowa mwakuti ndiye kuti so ndiye kuti tugwiritsa ntchito kulumikizana, koma ngati tiuzana zinthu zoti Mulungu amadana nazo ndiye kuti tulakwitsaso tsono. So tizigwiritsa ntchito social media polumikizana, koma polumikizana mu zinthu zabwino. Chinthu chinanso chimene social media ingatithandizire ifeyo ngati Akhristu makamaka ndi kugwira ntchito imene Yesu Khristu anayipereka koyoyambirira kwa Mkhristu ina aliyense. Timadziwa kunena kuti Yesu Khristu atapachikidwa pa mtanda paja, anauka kwa akufa, anakhala akuonekera kwa ophunzira ake kwa masiku okwana 40. Buku la Machitidwe mu chapter 1 verse 3 limatiuza choncho. Anakhala akuonekera kwa ophunzira ake kwa masiku 40. Tsiku la namba 40 pamene anali kuti afuna azibwerera kumwamba, idalipo nthawi imene analankhulana ndi atumwi ake. Zimene timazipeza mu buku la Matthew chapter 28 verse yake namba 18 kukalekeza 20 paja pamene amauza kunena kuti mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo kotero mukani mukalalikire uthenga wabwino. Verse 19 imene tikalalikire uthenga wabwino. Verse yake namba 20 imamalizitsa kunena kuti tikalalikira anthu aja tikapitirize kuwaphunzitsa zinthu zonse zimene Yesu anatilamulira. So ndiye kuti ngati ife Akhristu tikhozapo kutengera mwayi onena kuti poti amene amapanga event kaya TikTok kaya Facebook, cholinga chawo chachikulu chinali kulumikizana. Ifenso tikhoza kugwiritsa ntchito ma platform ngati amene ajawa pomalumikizana ndi anthu ena koma pofalitsa uthenga wabwino.
timaona zitsanzo zabwino mwina ali Longwe School of Biblical Studies ali ndi page yawo pa YouTube, pa Facebook, ali ndi group lawo la WhatsApp pamene amathoma ponye ziphunzitso zabwino ndithu zolamitsa zochokera m'Baibulo. Ndiye kuti akugwisa ntchito social media pakulalikira uthenga wabwino kwa anthu oti sakhilisitu. Timaona pa Facebook paja anthu ambiri amaona, anthu ambiri amapanga like, pena akatumiza funso machita kudziwa zonena kuti uyu sinkhilisitu afuna kuva kwami zambiri zokhuza chani mpingo wa Yesu Khristu. Ndiye kuti takwanitsa kulalikira uthenga wabwino. Ndiye kuti nthawi yomweyonso timakhala kuti tikuwalimbikitsa kapena tikuwaphunzitsa anthu amene ndi akhristu kale kuti azame kwambiri ndi chikhristu chawo. So zinthu zimenezi zimathandizira modelo. Timaonanso anzathu a BA Valley aja, Malawi International Bible Institute, AMIBI, so amapanganso chimodzimodzi zimene tikhazonena kuti akugwisa ntchito social media koma moyenerera. Chinthu china tikhazonso kugwisa ntchito social media moyenerera makamaka pa nkhani ya maphunziro, timati e-learning so panopa dziko linasintha silili monga mwakale. Kalekale anzathu kuti akafike kwa munthu wina mwina amene akwere bulu atani, kalekale lomwelo anthu kuti akhulupirire zoti munthu uyu akumaphunzira kapena apita sukulu amembekeza zonena kuti adzikuona oni zimabuku mu campus ukuzungulira Papeno kugamba za abuzi bado kutsatira secondary. Tili form 3, form 4. Padai chibuku china chake cha biology cha chikulu timati Macmillan kaya. Umafuna kupsheza zako kuti opuzira kwamaenda kodi utwenye kwa Macmillan in history bara mawande. So tikhoza kugwisa ntchito ku social media ija makamaka pophunzirirapo. Panopa ukhazopanga register ku university ena yake kaya ku US iwo li ku Malawi ndikumaphunzira bwinobwino zinthu kumatani ndikumatheka ndithu. Timaona chitsanzo chabwino cha anzathu aku United States of America, World Bible School acha anapanga ka application ka bwinobwino kamene anthu akapanga sign in basi amapezeka zonena kuti akuyamba kuphunzira nawo chani kodi Bible ndi zinthu ndi maphunziro ena amene ali related to the chani to the Bible. So ndi zinthu zonena kuti ndi zinthu zopindulitsa kwambiri kunena kuti Khristu azigwitsa ntchito makamaka mu njira zimenezi kumaphunzira zinthu zabwino. Ngakhale akhristu amagwitsa ntchito social media, ngakhale akhristu tikuyena amagwitsa ntchito social media mu njira imene yabwino, ziliponso njira zina zimene akhristu amagwitsa ntchito koma mosayenerera. Mwachitsanzo zimapezeka kunena kuti wagwira phone yako waloga pa FB pa Facebook imene ndi FB imene upanga scroll zangopeza zonena kuti pali comment ya mbale pa page ina yake komanso mwina overa motivate zonena kuti pamene tunena kuti taona comment ipo sikuti iweyo uli pa group kweli koma paja pa Facebook paja post imene anthu akuipanga like kwambiri a Facebook amepanga kuti ionekere kwa anthu osiyanasiyana. So mapezeka zoti upanga scroll down zangopeza zonena kuti pali comment kapena like ya mbale wina wake ndiye mwina umadzati ndizabwino ndione umazoona nkhani zimene mbalo komentazo komanso komenteke yokasoma zifunso not so zimafunika nena kuti mwina tizionaso nena kuti togwisa ntchito morani. Nthawi zinaso Facebook, WhatsApp, TikTok achinyamata timangowerenga ngati ndi malo opangire expose maganizo athu ukangokhala ndi maganizo ena ake olakwika otani walemba kaya vuto nkudziwa olembako kapena koma umazepeza kuti munthu atani walemba. So zimafunika nena kuti tizikumbukira kwambiri makamaka zimene Yesu Khristu adalankhulapo nthawi yake popereka fanizo mu buku la Matthew chapter 12. Tikapita mu buku la Matthew chapter 12 verse yake number 33, 34, 35 ankafotokoza ako zankhani okhudzana mtengo komanso chipatso chake kunena kuti ukakoma mtengo chipatso chake chitani chikoma, ukayipaso mtengo chipatso chake chiyipa, ndipo mtengo eno lonse umadziwika ndi chipatso chake. So ifeyo ngati Khristu, ifeyo ngati anthu tizitengeni kuti ifeyo ndife mtengo, ifeyo tizitenge kuti ndife mtengo. Kodi zipatso zimene zimatuluka mwa ifeyo pa social media paja zimatuluka moti
ndife abwino kapena ndife oyipa. So mwina tizilingalira zinthu ngati zimenezo za mmene tingagwiritsa ntchito social media moyenerera. Chinanso timaonanso kuti Yesu Khristu mwini pamene amaphunzitsa za chiphunzitso cha paphiri paja mu buku la Mateyu chapter 5 verse yake number 13 kulekeza 16 anakafotokoza konso makamaka za nkhani okhudzana kuti ndinu mchere wa dziko lapansi, komanso adafotokoza ponso zonena kuti ndinu kuwunika. Samanena zoti munthu ndi kuwunika, munthu si nyali, nchifukwa munthu akakhala mudima amafuna nyali kumene. Koma amangofuna kupereka chithunzi yonena kuti Mkhristu pamene ali pano pa dziko lapansi akuyenera kuti adzichita kapena adzionetsa zinthu zimene nyali imaonetsa ikakhala pamalo. Nyali kapena light pamalo imapanga expose kapena imathawitsa mdima. Chimodzimodzinso eniyo ndine ngati Khristu pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tidziyesapo kumapanga kumathawitsa mdima. Tikamakamba za mdima tifuna kukamba za ntchito za Satana. Ndiye kuti ino ndine pamene tifuna panga comment kaya like kaya ufuna panga post ina yake kaya pa Facebook pa TikTok, Instagram, YouTube, tiziona nena kuti kodi ndikapanga post, ndikapanga comment, ndikapanga like ndithawitsa ntchito za Satana kapena ntchito za Satana zo ndizipanga kuti zindiyandikire. So Mkhristu yofunikira kwambiri kunena kuti tiziganizira chinthu chimenecho. Ngakhalenso pali zinthu zina zoti umapeza nena kuti mwina mbali kapena mulongo kaya panga tikafilimu kena kake zapeza nena kuti uwonera mwina kafilimu kacho zapeza zonoti mbale watenga sini na yake ati iyeyo ndi chidakwa. Mufilimu muja wapeza mbale ali ndi chidakwa. Zimabotolo zakazibeki kachira kopeka bwino. Social media kumfikira pambali kuti umufusane na kuti aine nditombuno bwino rini zimezija. So anthu akaona munthu amamudziwa. So ndi zinthu zofunikiraso nena kuti nthawi zina zake kaya ndife ma content creator, ma influencers tentizonana nena kuti kodi ndipereka influence yanga ndiyo rani ndine mchere ndine nyali. So zinthu zofunikira osamakhala tsabola tikotero. Alright, I think imene mafotokoza mu rumwene munadzabwera maganizo zimene afotokoza Danizi zonena kuti unadzakamba za mapejeni amene munthu amapanga like. Pali mapejeni amene amadziwika bwino mu Facebook, of course muna serikali tochula zina, koma we know pali mapejeni amene amakhala ori amakhala ndi nkhani. Umapeza kuti mapejeni amango kamba zolaula basi. Nde umapeza kuti Khristu ali pari ali pamenepo. Ori ai olona kakhala ine nkanatero. Okay. Kodi ndiwe nyali ya mtundu wanji? Ndazi zina anthu ena amene anza pa social media ndi zamacheza. Okay, kodi ukucheza morani? Kodi macheza ako uzitenga macheza ako waika apa nkutenga macheza a Mulungu. Kodi Mulungu mukozocheza ako macheza ako nda Mulungu akozogwirizana. So and I think kuvutoyo kuli mene pa social media tutukiwala kuti ndife nyali kuti ndife mchere. Ndero mapeza kuti umangolankhulapo nthawi zina zinthu zosaonetsa kuti ndiwe Mkhristu zongoonetsa kuti sipaone kuti Mkhristu ndi ndani. Komanso I think imene umafotokoza nkhani imeneyo ndi yofunikira kuti Mkhristu dayenera kuti adziganizire kwambiri. Chifukwa sizamacheza chabe koma ndi reflection imene umapanga reflect kwa anthu ena. Pamene umakamba za Mkhristu mwina otenga nawo gawo mu filimu koma watenga pati yolakwika. Mwina Mkhristu watenga pati yonena kuti iyeyo ndi side chick kapena ali mlongo basi. Umadziya mikira filimu kuti ife timalanda amuna ayeni ife. Now uri ndi mu filimu koma ukatuluka ndodzikauza anthu azolanda amuna ayeni ake zolakwika. Pamene filimu uchokonetsa kuti umapanga sapotezedera. Then it shows kuti sukudziwa chimene ufuna ngati Mkhristu. I think you are lost. Chifukwa zimene uchita mu filimu muja ukuphunzitsa anthu ena ake zinthu zolakwika. Naonapo Mkhristu wina anatenga gawo la mowa mu filimu. Umaonetsa kumamowa kwambiri. Umairo akautenga mowa ika pa tebulo kuti njoma upeza kuti akuonera koma wamame umenewu kumama. Then in real life adzinena kuti mowa ndoyipa. Mu filimu yeye akumamowa. Ukupereka chithunzi chotani
ndi zinthu zimene I think anyamata ambiri samazipanga consider zimene zopangono kano za ma social media zamacheza izinu anthu azisangalala ndikuwauza kuti ziyayi pamene pakabwera kuti so kati zake zinazokha zinthu ngati zimenezo mwina kuonjezera aposo ngati fa Khristu tikuyenera kuti tikazindikire koso makamaka kwa zimene Mulungu adalemba pogwisa ntchito mtumwi Paulo. Tikamaona mu buku la 1 Korinto chapter 10 verse yake number 31 kukalekeza 33 adalembapo kunena kuti I think tiweleke ndiofunikira kwambiri. 1 Korinto chapter 10 verse yake 31 kukalekeza 33. Chifukwa chake mungakhale mudya, mungakhale mumwa, mungakhale muchita kanthu kena, chitani zonse ku ulemerero wa Mulungu. Khalani osakhumudwitsa kapena Ayuda kapena Ahelene kapena mpingo wa Mulungu monga inenso ndikondweretsa onse nzinthu zonse osafuna chipindulo changa koma cha unyinjiwo kuti apulumutsidwe. So mwina tingopanga kai focus mu verse yake namba 1 pamene ananena kuti mupange zonse ku ulemerero wa Mulungu. Osakhumudwitsa mpingo wa Mulungu. Kodi munthu angapange bwanji zinthu za ku ulemerero wa Mulungu? Munthu amapanga zinthu za ku ulemerero wa Mulungu ngati munthu akuchita zimene Mulungu amasangalatsidwa nazo. Mwina tikhozo vetsetsa bwino pamene patati tipange connect ndi buku la Mlaliki chapter 2 verse yake number 13. Pamene amakamba za mawu amveka zonse zatha. Chofunikira kwambiri kwa munthu ndikuopa Mulungu komanso kusunga malamulo ake. Ndeti munthu kamasunga malamulo a Mulungu komanso kumopa Mulungu zimakupangitsa kuti ukhale mwaku ulemerero wa ndani kodi wa Mulungu. So pamene tikugwisa ntchito social media tizizifunsani zimene ndopangana comment iyi yupereka ulemerero kwa Mulungu. Zokhumudwitsa mpingo wa Mulungu. Ifwatu anthu akupanga post kwambiri siku ndi siku kumaita so zimvera chisoni peno zonoti mbali Mulungu azilukondera uzamuona Mulungu kuti koma muona Mulungu amene obvalira ndoka kumana naye siku lino matazi ako HD kodi munthu azavale ku HD nde bwanji sizumathira ku HD zumatipeza pa social media. I think ndi chinthu chofunira kwambiri kuti Mkhristu I think ayenera kuchiganizira zimene ndikupangazi ndikamadya ndikamamwa ndikamapanga zinthu zonsezo zipereka ulemerero wa Mulungu. tikakhala ndi fundo imene I think tizakumbukira kunena kuti izi nzoyenera ndichite izi nzoyenera nditsatane ndiziti ngakhale pali pa social media kuti pamacheza anthu amazitenga ngati zamacheza basi kuyiwala zimene Mulungu ayenera kuti apange. Nthawi zinaso mwina mbaloto chabe nthawi zinaso I think mwina pamene tikukamba za social media makolo ali ndi udindo wanjiso poyang'anira pana awo chifukwa nthawi zina zake mavuto enawo kubwera makolo amadzango dabo zoti mwana wanutu wamangidwa mwana wanutu amadzijambula atavula taona ni video yake ila pali so makolo kudzakhala okhumudwa mwana wanga zitakhala bwanji so makolo ako kati udindo wanji mama akapothandizira nawo pankhani kudza social media. I know kuti nthawi zina mwina makolo athu ndi ifeyo pali kusiyana kwambiri pali zina zimene makolo athu sangazimvetse tudziwa koma nobe palo ubale otani makolo angayikepo bwe effort yotani kufuna kuthandizira nawo pa social media apa. Chabwino nali ndi chidwi nthawi imene ndimawerenga buku lopatulika Bible mulembi wina analembapo nkhani yofunikira kwambiri. Tatiye tione buku limene la Miyambo chapter 3 tiona mu verse 1 komanso mu verse yachiwiri. Pamenepa ndithu pali fundoso ina yofunikira kwambiri imene ingathandizire nkhani kuza ndi imene ikuti kodi makolo akhoza matengapo gawo pa nkhani kuza ndi social media kwa anawo. Tatiyeni tiwerenge pamenepa pa verse 1 akuti mwananga usayiwale malamulo anga mtima wako usunge malangizo anga pakuti udzaonjezera masiku ambiri adzakuonjezera masiku ambiri ndi zaka za moyo ndi mtendere. Tsono tikuona kuti mulembi wa buku limeneli makamaka amapereka malangizo kwambiri kwa ana afotokoza kuti mwana wanga usunge malamulo anga ndipo mtima wako ugwiritse bwino malangizo amene ndatani kuti ndapereka cholinga ndikuti udzaonjezeredwe moyo komanso masiku ngakhale sokani kuti mtendere.
zomwe zingosonyeza kuti tete makolo alidi ndi udindo wambiri makamaka poyang'anira chani kodi poyang'anira mwana tete mwana wina aliyense ayenera kuti makolo azitenga kodi azimuyang'anira akamayang'anira uja tsopano zimapangitsa kuti mwana uja azikula ndi khalidwe labwino komanso ndi kuti azitsata njira zoyenerera monga mmene mnafotokoza pachiyambi paja kuti zimangopeza kuti mwina makolo akudabwa kuti kubwera polisi kudzamtenga mwana kumanga chifukwa chani amanyoza munthu pa social media analakula mwana chipongolo social media kuti zatikasa ndi chifukwa chani ndi kumapepesa nditi makolo sanatani kodi sanadziwe nditi izo ndi makolo ayina kuti akhale ndi udindo ndithu pa mwana makamaka kagwiritsidwe ntchito ka social media umakhala naye pafupi kumulangiza izo ngati nkothekeraso makolo tamaonani mapeji amene anano amapanga follow maposti yawo makomenti yawo mastatus pa WhatsApp amayika tuzo ali kwaneno chenjera amapanga hide asamaona komano iniyo igwire ni phone mutha kulowa direct ku account yake muone phone ina ugulira ndine ndione uruma umapangapo zotani kweli kweli akakula mtima kuti anagula yekha kumuza kuti uli pasipo la muliro wanga ngine njiro chofunika makolo kuti adzitha kuona ndi kuti kodi anawo akuona kuti anaena makala busy pa social media kumazona zola zokazoka zote mapera zonse zimaonekera mufoni mwawo zimene zokazoka zosakhala bwino choncho ndete mulimbikitsi wa buku limene anafotokozapo ufundo womveka bwino makamaka tikaona buku limene la Miyambo chapter cha 22 pa verse 6 anafotokoza momveka bwino kuti makolo ayenera kuti azilangiza mwana kadali otani kodi wachichepere kuti azidziwa njira yake imene atani kodi akuyenda akuti munthu uyo amene kapena mwana amene sopana akakula akakalamba sadzaleka njira ili kodi imeneyo nditi makolo afuna zoti azitengapo gawo pakhani kuza ndi social media kumaona kuti mwana akugwisa ntchito bwino kapena sakugwisa ntchito bwino nditi azimphunzitsa kuti azigwisa ntchito njira yoyenera cholinga akamakula azidziwa zoti social media ndi yabwino makamaka amagwisa ntchito njira yoyenera imene makolo atithandizira pamene makamba za makolo ndi mwana ndimamubwira ndalipo ndi munthu nake amene ndimadziwana naye sanali nzanga koma ndimadziwana naye kapita zofanana sikudziwa komanoya tsiku lina tili ku skulu ku college of course umeneko anadzabwera tsiku linake zoti like ifoto ya amacheza ndi nzanga kwambiri ndene nalenso ndimamudziwa then adzati ndezanga zoti asenzanga uja zimene amanduza makolo ake anagula diski koma no diski wara anagula kalekale ija nthazi namavenda gula diski pamwe wakudindapo ngati filimu ya nkhondo kayachani koma mkati muja muli mina zolaula ndi makolo aja anagula diski ija ukayikako nyumba kumeza kuti zolaula ndi makolo aja popota phwanje kapita atayi atanamwira nayo tabwera samala chimwino zachifuna tsiku lina ndio jamani tasaba zuri muri chani ndio zara zake tsiku la kuzoza na muri zolaula ndio koma sima kola gazmiraji ndio muri ndio makolo na vile saba rogara ndio mabera tinga boga mwa tumba mtani ndazi lazima jitika ma social media mato ona ma Facebook sura ni join the mwino kapezero abeza zindu zina zetuzi zolaula ndazi na mwino kwafuna download zindu zina pama bwira ga adi zolaula tiko zoziona bwanji swakilisiru tiko zozibanga hando morani fusolimene ndiri lufanana ndi chimodzimodzi unena kuti mmene tunenena kuti masiku ano anthu amavala wovule munthu akuyenda koma atavala wovula nkuzangu muona kuti ndiuyo kodi munthu ukuyenera kuti upange zotani so kaende pa social media pachake tikuyenda ndithu takumana nazo ndi zinthu zonena kuti sichinali cholinga chathu kuti tikumane nazo koma mmene tingayankhire kapena mmene tingapangire respond pa chinthu ichichi zikhozo tipangitsa nena kuti pakhale vuto kapena ayi mwachitsanzo munthu akumana kaya ndi sikana atavala miniskirt yake atavala movula nkuchita kumperekeza ndi maso chonchi so ndiye kuti wapanga respond molakwika koma utangotionana naye nkudutsana basi upanga focus zako palibe vuto chimodzimodzinso likabwera pa social media umazapeza onena kuti mwina upanga scroll kayanzako wina wake wakupanga tagi kapena mwina anapangidwa tagi ndi likina yake kuti amapanga kaya zinthu zosakhala bwino
basi mbale kupanga kliki pamene paja kuti apange otchita ndionetsetse kodi zurani amati kuzumula ya so ndekuti ya unakumana nazo mangozi kumanoso kanoone kuti sikasongozi ya so ndekuti zongofunika nena kuti pamene tazoona tent dusiseni mwachangu eti in fact I think tikapona ma website ena ukamafuna panga download mwina chinthu china ikakubweretsera zola ulipa pa option yopanga blog utosadzaziona omadzazona omadzapanga komanso pali ma application ena amene umayika mfoni amapanga blog maadi ngati amene zonse zola lazimapanga blog so meaning kuti pamene wakumana nazo zimene zijazo ma WhatsApp ma group ma Facebook uli ndi mwayo kuti uine ukukhala zona unaibe cholinga koma tsopano upanga respond bwanji response yako ndimene imaonetsa kuti ndionongeka iweyo chifukwa chino ndionetsetse naona mongozizo ya ndide mudikupusaso time ine Yesu Kristo analipa dziko lapansi anafotokozapo fundo ina kuti ukamang'anisisa mkazi nditi ndikunkhumba nditi makhauri watani kodi wachita naye chigololo sanaletse kuyang'ana koma kuyang'anitse kutani kodi kukhumba nditi zimapezeka kuti mbale kapena mulungu nditi wayang'anisisa chinthu chija kena kuti koma sono aya amene akanakhala wangayo ya nditi pamene pachimakha kuti pabwera maganizo olakwika nditi mapita zonse nditi zakhala zolakwikaso pamaso pa mulungu. Alright, I think takamba zambiri zokuza I know kuti tikozomako kukamba ziki pali zambiri zimene komabe I think zambiri zimene tazifotokoza apa ndi fundo zikulu zimene zili zofunikira zimene zingamange moyo wathu wa chikhristu komanso approach yathu pa nkhani yokudza social media. Tikozomaliza poona fundo zitatu zimene zingatimangirire kagwiritsidwe ntchito kathu ka social media. Zinthu zina zimene munthu ayenera kuti zimangirire monga mwachitsanzo munthu ukamapanga approach social media udzipanga approach poganizira kuti kodi zimene ndikupangazi kapena zimene ndikupanga like kapena zimene ndikupanga share kodi ndikupanga support zinthu zabwino kapena zinthu zolakwika. Tikona pa buku la Efeso munthu werengerako buku la Efeso chapter chake cha 5 verse yake 6 mpaka 11 koma mama ngati angowerenga mina verse yake 11 Mkristo akamayipanga view social media adzipanganso view with understanding ya verse imene verse 11 akuti chani. Efeso chapter 5 pa verse 11 akuti ndipo musayanjane nazo ntchito za mdima zosabala kanthu koma makamakaso muzitsutse. Yeah, so ndeti Mkristo akamaona pa social media adzipanga kuti kodi zinthu yanjana ntchito za mdima kapena ntchito zabwino ngati zizoyipa atozerani muzitsutse koma nthawi zomuzitsutsa umakapanga like zimene umakapanga comment umakapanga share so social media munthu ayipange so approach imeneyo kodi zimene ndopanga zinthu upanga support zinthu zabwino kapena ndopanga support zinthu zolakwika. Ena amanena kuti pa social media paja muno kokhakozo kwatira nakazo asiyeni ndofulu koma kabwera kuchalicho kakambazira so sakupanga support zinthu zoyenerera munthu iye in the name of social media. Komanso ina imene munthu amene aziganizire njonero kuti osayika zinthu zimene zikuzoyambitsa chisokonezo kapena mtsutso osathandiza nthawi zina zake. Timaona I think pa 2 Timothy chapter 2 verse 23 mpaka verse 24 koze werenga koma anafotokozapo samapanga create zinthu zimene mapitsa mtsutso zimene ndazina timaona anthu ena akakupanga post chithu zimene kakatuni ka munthu ene wake mtsogoleri kandani maranza pa social media zimene cholenga anthu adzinena adzipanga ndiwe Mkristu kodi uyenera kutero zosayenera Mkristu alero komanso mwina Mkristu osapanga zinthu zimene zoonetsa kapena upangitsa anthu apange question Christianity yako kodi uyidi Mkristu umene ayankhulira kapenayi ngati anthu akupanga question Christianity I think pali vuto zimene tikozotithandiza pona pa buku la Efeso chapter 20 Efeso chapter 25 mpaka verse 32 koma tikuwerenga verse 29 Efeso chapter 4 verse 29 Efeso chapter 4 verse 29 nkhani yonse yovunda isatuluke mkamwa mwanu koma ngati pali ina yabwino yakumangirira monga mofunika ndiyo kuti ipatse chisomo kwa iwo akumva. So ukamapanga post zinthu zikuti kuti nkhani ndiyo bwino ndiyovunda kapena ndiyorani ipereka chinthu chorani. So Akhristu tikamapanga approach social media with that thing in mind I think social media idzakhala bwino koma tikapanga approach with maganizidwe ena I think social media idzakhala ndithu kuti ili ndi vuto. So kwa inu Akhristu mudziwe kunena kuti mmene muyigwiritsa ntchito social media mulungu akaweruza pogwiritsa ntchito kuti muyigwiritsa ntchito motani. Ena akozoona kuti ngati Chikhristu ni chocho chone kuti chorani chocho koma ndi bwino mwadziwa zimene mawu mulungu akunena mmene tingagwiritse ntchito social media kuti tikapeze moyo osatha. Mwina tili ndi funso
kapena ndimanga komanso mwina pali phunziro limene mungafuna kuti lidzalipange discuss I think next time pa program yathu tidziwitseni mogwiritsa ntchito nambala 0822766 phunziro mukhoza kulipeza pa tsamba lathu pa YouTube mungayang'ana Lilongwe School of Biblical Studies mudzaonera pamenepo komanso mukhoza kugwiritsa ntchito nambala yotumizireni mutomvera komanso mukhoza kupita pa website yathu www.lsobs.com mudzapanga download application yathu pamene mudzapeza phunziro komanso maphunziro ena ambiri pa phunziro lero nali ndi ine m'bale wanu Vinjira Ugondwe tikumvera program imene yapatipatsira ndali Lilongwe School of Biblical Studies kulongwe ku mitundu komanso nali ndi abale angawa ine Jabez Phiri ine Daniel Njepanklasi kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence there.